warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam sè hadir è pasemowan molja pagi arè samangkèn, hafidhahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihatin wa afiyah. Yang terhormat Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur èpon, yang terhormat Bapak Muhammad Hidayat dan Ibu Zubaidiah, sè kalerressan pagi arè samangkèn mabâdâ acara Zikra Maulidir Rasul, sekaligus mabâdâ acara hari ulang tahun sè ampon memasuki usia ke-4 tahun dari Nanda Muhammad Alif Hidayat. Sadhâjâ para rabu, hadirin muslimin rahimakumullah. Kalabân talaffuz alhamdulillahi rabbil alamin, ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Mènangka ongkapan rasa pojhi sokkor dâ' Allah sè ta' bu-ambu aparèng nè'mat dâ' bâdân kaulâ ajunan, utamanya è pagi arè samangkèn kita bersama èpakompol, èpakenceng kaangghuy tettep ghâtè nambâi kabhungaan, nambâi kasennengngan asabâb bâdâna bhâbhârèpon Ghustè Kanjeng Nabi. Malar moghâ rajâ'â barokana. Malar moghâ rajâ'â manfaatta. Para rabu sè abdhina amolja'aghi, Ghustè Kanjeng Nabi sè èmolodhi bân sabbhân taon ka'dinto omorra unik. Omorra ka'dinto para rabu luar biasa, ta' samè sareng omor-omor laèn. Ghustè Kanjeng Nabi, sebagaimana kita tahu bahwa dalam beberapa riwayat kadang disebut dengan Ahmad, kadang disebut dengan Muhammad. Seringkali Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sebbhut sareng Allah kepada nabi-nabi sebelum beliau dengan dua nama itu. Satu contoh, pernah èsebbhut dâ' ka Nabi Daud, "Ya Daud, ya'ti min ba'dika nabiyyun ismuhu Ahmad wa Muhammad. Kana shadiqan nabiyya, la aghdhabu alaihi abada, wa la ya'sini abada, wa qad ghafartu lahu qabla an ya'siyani ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar, ummatuhu marhumah." Hè Daud, bhâkal dâteng marèna rèya sèttong nabi, sèttong utusan, sè nabi rèya nyamana Ahmad otabâ Muhammad. Asma ka'dinto para rabu tidak sederhana. Konon, ya, jhâ' ghun konon, padâ ta' jelas kèya. Sè pentèng la bâdâ dalilla. Ahmad ka'dinto asma langngè', sè pajhât lalambâ'an-lambâ' sudah dikenal. Bâdâ sè adhâbu Muhammad asma bhumè. Maka omorra bhidhâ nèka. Sè Muhammad ka'dinto omorra namong 63, sebagaimana kita tahu. Sè Ahmad ka'dinto omorra Ta' temmo ratosanna taon, bisa miliaran. Buktèna ponapa? Ngèrèng, kita bahas. Bâdâ kètab asmana Al-Fawaidul Mukhtarah li Saliki Thariqil Akhirah, karanganna Habib Zain. Pernah sèttong bâkto Malaikat Jibril ka'dinto èparèksanè sareng Nabi Muhammad. "Kam umruka ya Jibril?" Omor saponapa ajunan? "Ma adri kam umri ya Rasulullah." Abdhina ta' onèng omor saponapa. "Illa anni qad tala'tu, qad ra'aitu najman tala'a ba'da sab'ina alfa sanah marratan." Kèng abdhina pernah ngatao'èn bintang sè kalowara ka'dinto bân-sabbhân 70.000 taon kalowar sakalèyan. Abdhina ampon kajhâpo' 70.000 kalè. 70.000 kalè 70.000. Berarti bâktona ka'dinto Malaikat Jibril omor 4 milyar 900. Ini ta' osa, Pak, ta' osa, Pak. Ngen-pelengen sampèyan. Jhâ' nèka malaikat. Iyâ, sampèyan mon sèdhâ kobhurraghi kamma. Nah, dhu jhâ' rèng malaikat maot sè ri'-bâri'na panèn ghâllu, ah. Oh, kan panèn ghâllu. Jhâ' è compo' ngabi' 150 sabulân. Dâjâna compo' ngabi' 200 sabulân. Bhunten èsto panèka, sabulân. Èghu-ghângghu. Ta' onèng è jeddhung ngabi' bârâmpa. Ngabi' 30. Sakonè' sampèyan. Alhamdulillah. Usaha rajâ sokkor sampèyan. Wè compo' 150, Kè. Kita kobhurraghi la bâdâ polè. Lèma' pètto' samalem. Tahlilan dâlâ rèpot sabâ' kol bârâmpa. Makè marè dhuhur tahlilan. Ampon, pèrengngaghi. Pas adhâbu Rasulullah, "Ajunan onèng," "Ajunan onèng. Pasèra bintang ka'dissa'?" "Bhunten, abdhina ta' onèng." Pas Rasulullah adhâbu, "Ana dzalikan najm." Bintang ka'dissa' dân ghulâ. Mon bintang kènè' Nabi Muhammad, arèng seppowan Nabi Muhammad bân Malaikat Jibril. "Ana dzalikan najm." Bintang nèko ghulâ. Maka tidak berlebihan bila mana seorang ulama besar, ghuruna Imam Syafi'i, yang mempunyai latar belakang perampok lambâ' asmana Fudail bin Iyad. Ka'dinto para rabu meriwayatkan sèttong hadis, "Hayati khairul lakum, wa mamati khairul lakum." Odi'na engko' rèya bhâghus kaanḍi' bâ'na. Matèna engko' rèya bhâghus kaanḍi' bâ'na. Dhâddhi Nabi Muhammad odi' bân sèdhâ, la dhâ-padâ kaanḍi' kaulâ bân sampèyan. Pagghun bhâghus, artèna apa? Tetap mengawal kita. Iyâ, Nabi Muhammad kan 63, Ahmad nèka. Sampè' dhâri sakèng unikka omorra Nabi Muhammad, è dhâlem Al-Qur'an èghâbây sompa. Ayo. "La'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun." Demi omorra bâ'na Muhammad, songghuna kaum Nabi Lut. Arè? Sè èghâbây sompa omor Nabi Muhammad, kasossa kaum Nabi Lut, bârâmpa taon ghâllu. Demi omorra bâ'na Muhammad, songghuna kaum Nabi Lut, kaum Lut jârèya, kaum Lut jârèya menyelam, mabuk terhadap kesesatannya. Polana lebur padâ lakè'na. Jeruk minum jeruk. Entah iyâ mon lakè' lebur ka rèng lakè', ka rèng jeruk minum jeruk. Binè' lebur ka rèng binè'. Lah, jadi kok ta' tao ka carana. Èng bâdâ jhâ' èng bârâmma lo. Mon lakè' bâdâ lakè' kan ghi' bâdâ carana. Iyâ lambâ' rowa coma koma ta' tao mon ghi' mondhuk kan ta' tao. Mon ghi' pernah mondhuk iyâ jhâ' nemano ra. Biasa, biasa. Neng, ta' osa adu geridu. Anu, TST, tahu sama tahu. Ampon. Èngghi. Dhâddhi, ka'dinto para rabu. Nah, mon sapanèka berarti, dân ghulâ bân ajunan nèka patot sampè' mangkèn ghi' tadâ' sè bângal angaholè Kanjeng Nabi. Ini, bâdâ sè bângal. Rèng Jeddhung pasogi'in. Arowa la rajâ berkat, la. Èpèkol dâ' remma manèng kènè. Sambiyaghi kènè, ka. Wah, makè rèng Pèlak para', para' kènè ajo. Apa kèya, apa jadi ghulâ jhâ' rajâ. Apa, usaha osong yâ, marèn. Alhamdulillah. Oke, ta' toman bâdâ acara sè berkat rajâ kecuali molod. Mantan ta' kèra kadhâ' jârèya, jâ'. Power, ghânèka rang-rang mantan. Kènè', kènè'. Padahal bâdâ bubu'na. Èngghi, wah, bânnè la. Bâdâ sè ngangghuy bul. Bâdâ dâri kabârâ'ân. Bul. Bâdâ sè ngangghuy sablugan. Bâdâ sè ngangghuy galon. Oh, bâdâ sè ngangghuy bherrâs sasakèbâng. Adâ' makè kèyaè nènga' manol. Ghâruwa. Apa sè? Jujur aja karo dulu. Hebat, ayo. Pak Muhammad Hidayat nèka makè la bânnya' pèssèna, sampè' berkat jâ-rajâ nganè. Ta' kèra bângal jâ' nyabâ di atas. Haul Nabi Muhammad, ta' bângal jâ'. Èngghi ghilâ bân orèng jâ la. Anapa para rabu? Ghi' nga' ghânèka. Ghi' nga' ghi' buru. Dhâddhi Nabi Muhammad nèka omorra unik, ca'na kan. Ta' lem seppo lahèr, mon. Arè ghi' ta' omor sataon, yâ. Bâdâ sè omor sataon. Bilâ molod, ka molod kan sataon. Lahèr polè. Pas bilâ sè sèdhâ rèya. Adâ' ta' sèdhâ kan. Jhât antik, jhât. Mangkana ghulâ bângal mator jâ' Nabi Muhammad nèka jâ' sakèng produk limited edition. Iyâ. Ay, ta' makalowar polè jâ' la. Dhâddhi pakalowar sakalèyan produk palèng ghântheng ta' makalowar jâ'. Mangkana jâ' tadâ' sè padâ bân Nabi Muhammad, jâ' pamatowa jâ'. Mon ghun nyamana padâ bânnya'. Mangkèn ko' jâ' Muhammad Musleh Adnan. Kèng ta' èberri' ro jâ'. Bâdâ Muhammad terro. Muhammad Musleh Adnan. Bânnè Muslim nolor, Pak. Mon ghun nyama Muhammad, bânnya'. Nyama Ahmad, bânnya'. Bânnya'. Kèng coma ghâlânon, ghi. Sè pas padâ bân Nabi Muhammad ka'emma. Jâ' parlakowan Allah kepada Nabi Muhammad nèka mon can ghulâ. Maaf, ghi, saporana, ta' napa, ghi. Hampir terkesan berlebihan. Dâri sayang. Hampir terkesan berlebihan. Dâri sayang. Mayu. Sè èbâca ghulâ ghi' buru ghâruwa. Coba. Kana shadiqan sayyidan, ta' osa bahas. La aghdabu alaihi abada. Ko' ta' toman ghighir ka Muhammad jâ. Mara. Bâdâ polè rè ghi, sasanta'an polè. Ini akhir. "Wa ghafartu lahu qabla an ya'siyani." Muhammad jârèya ghi' ta' nget-nengnget ka engko' la èsapora kadâ' bân engko'. Mara. Muhammad jârèya ghi' ta' la-nyala ka engko', èsapora kadâ' bân engko'. Nemmo, nèng. Yâ, ghulâ bân sampèyan makè mènta sapora, ghi' ta' ètemmo. Sampè' satèya ghi' dâ' SMS cè' sapora, jhâ' dâ' remma. Waduh, ghi' jhâ' wat-gawat. Nabi Muhammad, coba. "Wa qad ghafartu lahu qabla an ya'siyani ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar." Arèya. Kan ghulâ mator, terkesan. Kabbhiyâghi, jhât, Pak. Ongghu-ongghu engko' nyapora ka Muhammad ghi' sabellunna Muhammad jârèya amaksiyat sèngko'. Sebelum melanggar, sebelum nget-nengnget, sapora kadâ' bân engko'. Sè talèbât, sè bhâkal dâteng, sapora bân engko' kabbhi. Ghu. Bânnè rè la. Rèng dâlem ongghu, jhât, nèng. Jhât rèng dâlem Nabi Muhammad rè la. Mangkana sampèyan mè' Nabi cè' semma'an ka Nabi Muhammad, lancar maso' sowarghâ ghulâ, ghu. Apa jhâ' andi' rèng dâlem? Madina, ta' napa jhâ'. Mangkana ta' langkong. Mon ka Nabi Muhammad jhâ' lang-cangkolang. Ango'an talebbi mojhi Nabbhi Muhammad, ta' arapa jâ. Bân ta' kèra syirik. Jâ' ta' sampè' ghulu. Mon ka Nabbhi Isa, wah, ghulu, jâ' èangghep Pangèran. Mon Nabbhi Muhammad, jâ' rèng ghulâ bhâi kan nyebbhut bhâi, "Nabbhi Muhammad," ta' tomana Pangèran ka Nabbhi Muhammad. Nabbhi Muhammad utusan, kèng mojhi ka Nabbhi Muhammad bi' talebbi, ta' masalah, kè. Jâ' Nabbhi, jâ' Allah dhibi' ka dâriyâ, talebbi. Masa engko' bân pas ta' ollè talebbi? Iyâ. Polana bâdâ sholawat rowa, "Abdukal miskinu yarju fadlakal jabbal ghafiru." Can rèng Wahabi, syirik, yâ. Iyâ. Polana bi' talebbi, kowa. Bi' talebbi apa? Ta' arapa jâ' maghi bi' talebbi. Jâ' rèng Allah sè nèngghâ kèya. Adâ' carètana manossa pasoghi'in, papènterrèn, paalèmèn, pabhâghussin, ollè ngangghuy asmana Allah. Ta' ollè. Haram. Mon bâdâ Ar-Rahim, kodhu bâdâ Abdu, Abdurrahim. Ar-Rahman, Abdurrahman. Ta' ollè jâ, Muhammad Rahman. Muhammad Rahim. Arowa asmana Allah, rowa. Jâ' ghu-angghuy, jâ'. Maca ala pola. Muhaimin, kodhu Abdul Muhaimin. Jâ' min Muhaimin. Muhaimin asmana Allah. Ai. Tapè Nabbhi Muhammad langsung, Pak, ollè lisensi asmana Allah èangghuy. "Bil mu'minina raufun rahimun." Oh. Asmana Allah nèka Raufun Rahim, langsung èbâghi ka Nabbhi Muhammad. Arèya, mangoca'a ta' terkesan berlebihan. Pas rèng jeddhung, pas ta' mau berlebihan. Kan sara ghâllu jâ' Allah berlebihan ka Nabbhi Muhammad. Bâ'-abâ'ân, mayu bi' talebbi. Lènga' jârèya kan berkat, ghâghâ' jârèya. Dhâddhi berkat berlebihan. Iyâ, sèpar la, sèpar. Sèpar. Aduh, alhamdulillah. Dur barokah. Artèna jâ' papadâ jâ' bân berkat laèn. Iyâ rowa. Berlebihan. Karena pajhât Nabbhi Muhammad ta' onèng jhât sèttong nèka. Bânnè, ampon. Bânnè. Mangkana para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Torè. Sèttong bâkto ada hadis riwayat Imam Muslim. Lebur kaulâ onèngaghi. Can kaulâ, jhâ' mon Nabbhi Muhammad lakar petthengan ongghu kana. "Ati babal jannah." Engko' pernah entar ka bâng-labâng sowarghâ. "Fa astaftih." Bi' engko' mènta bukka'aghi labâng. "Fayaqulul khazin." Sè ajâgâ pas mator, "Man anta?" Berarti mon ka orèng ta' kennal malaèkat. Ma' ghi' tanya'aghi. Mon kennal kan, bâh, majunan, ngèrèng, kan dâ' iyâ. Ma' ghi' parèksanè, "Man anta?" Nah, berarti ta' kennal jâ. Bâ kan torè kala-kalan, bhender kan? "Man anta?" Pasèra ajunan? Ajâwâb, Pa', "Ana Muhammad." Loh, san ngèdhing nyamana, ghujudhân malaèkat, Pa'. Pas adhâbu, "Bika umirtu." Gara-gara ajunan pas abdhina èparènta, "Alla aftaha ala ahadin qablaka." Ta' ollè mokka'an bâng-labângnga sowarghâ mon ajunan ghi' ta' maso'an. Dhâddhi sè kennal ka nyamana. Mon ka orèng ta' kennal. Bâh, Nabbhi Daud sè bherri' informasi ghi' buru, toman tatemmo bân Nabbhi Muhammad. Jhâ' ta' toman tatemmo, kèng ka nyamana kennal, bâh. Bâh, Nabbhi Adam lambâ' sè adu'a sanèka. "Bihaqqi Muhammadin as'aluka." Subhanallah. Ma' nyebbhut Muhammad, bâh. Èngghi. Dimma tao ka Muhammad, bâh? Bâdâ tolèsan è pampang aras. Bâdâ asmana ajunan bân asmana Muhammad. Abdhina yakin nèka, mon ta' bhâghus ta' kèra èpapolong bân asmana ajunan. Iyâ, iyâ. Pas adhâbu Allah, "Laulahu lama khalaqtuka." Jhâ' sakèng bânnè karna Muhammad, jâ, ko' ta' aghâbâyâ bâ'na, jâ, Adam. Oh, ta' la bhender, yâ. Dhâddhi mon nyamana jhâ' la keren, viral lambâ' Nabbhi Muhammad. È kalangan malaèkat kennal kabbhi, nabbhi kennal kabbhi, viral jâ Nabbhi Muhammad. Kèng mon ka orèng, ta' tao. Makè empèyan. Iyâ, ma' entar ka malaèkat. Jâ' makè sapidato, ko' ta' tao iyâ. Toman tapangghi, iyâ, jâ' ma' jâ. Ko' ta' tao amèmpè, jâ. Makè empèyan, padâ-padâ, makè ta' tao amèmpè. Mon tempa' ap-sa'ap, iyâ. Toman tapangghi, empèyan. Alhamdulillah, ta' bisa. Kecuali ulama-ulama lambâ' bânnè amèmpè, ma'. yaqzatan, langsung tapangghi. Kaulâ pernah èkandhâi majhâdhi'. "Cong, bâdâ lora, Cong, èoperasi." "È ka'dimma, Man?" "È ma sakè'." "Èbiyu sè ta' endâ', Cong." "Jangan, Dok, jangan." "Loh, ndak bisa, ini aturan ini. Kami nanti kena hukum nanti." "Sudahlah, Dok, silahkan dioperasi, ndak usah bius." Posang, minta kesepakatan keluarga, akhir tanda tangan. "Kalau terjadi apa-apa, kami tidak tanggung jawab." Tanda tangan. Ternyata èdhi-dudhi neng-neng. Ta' serro, ta' dâ'-remma. Neng-neng. Sampè' kala panyakèt biyasa. Marè jhâ' èrus-durus biyasa. Pamaso' ka ruang perawatan, yâ sadar jhâ' ta' dâ'-remma. Abana rabu. Iyâ. Arapa ma' pas ta' endâ' èoperasi, ma' ta' endâ' èbius? Bhunten tako' rosak. Ka'dinto akal ka'dinto bâdhi'na Allah, ka'dinto ma' ghi' wah wong-buweng. Dâlâ ta' sadar, bhunten. Ma' ta' sakè', Bâ? Bhunten. Bâh, ma' bisa ta' sakè'? Iyâ jhâ' rèng abdhina moy-tamoyan bân Kanjeng Nabi ghellâ'. Pas dâ' iyâ nèrè kosèn mano. Lep-nyelep ta' ngebbel dâ' iyâ rè. Buh, ya Allah. Jadi memang betul ya, memang rasa itu memang merubah keadaan. Apa sè ghu ta' potton? Lu jhâ' panas kadhâ' rèya. Ya, sè ghu ta' panas, sampèyan jhâ' rèng potton kadhâ' nèka. Tapè anapa sampèyan manot? Ya, jhâ' korban senneng. Coba ghi-ghiri mon lebbi ghulâ. Wah, ngoca', "Molè makè." Jadi memang perasaan merubah keadaan. Mantan anyar ghulâ, jhâ' samalem ta' tèdung sakalè. Ma' ghu-lagghu ma' pas seggher, ko' ma' ghettong. Dhu jhâ' adzan sobbhu sala. Pas ngoca', "Eh, ma' la sobbhu iku." Mellang jhâ' sobbhu. Arapa ma' ta' lesso? Perasaan merubah keadaan. Makè tuan rumah nèka buru, sè tè'-dântè'an ghulâ. Dâpa' dâmma la, iyâ. Dah, iyâ, roh. Padahal ko' la mangkat. Anapa? Makè sakejjhâ' ma' terasa abit. Kan sanèka tè'-dântè'an nèka. Menunggu adalah pekerjaan yang paling membosankan. Ta' èngghi, terutama menunggu kepastian nèka. Entar apa enjâ'? Entar apa enjâ'? Nèka. Lerres, ghi? Kèn, nèka Nabi kaulâ bân sampèyan. Torè sokkorè. Ajunan sadhâjâ èpadhâddhi ommaddhâ Nabi Muhammad. Apa manfaatna dhâddhi ommat Nabi Muhammad? Sèttong bhâi, ta' osa nya'-bânnya'. Jhâ' nya'-bânnya', nya' ghâllu. Para' modâ ghâllu. Sèttong bhâi. Ayo, sè pentèng ngartè. Ummatuhu marhumah. Ommaddhâ Nabi Muhammad èngghi nèserrè. Dâremma nèser, makè nget-nengnget ta' patè bâdâ dâremma. Èpangghi dhâri kamma, Kè Musleh? Allah adhâbu neng surat Al-Baqarah ayat terakhir, èbâca mon parappa'an tahlilan, "Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana." Ma' bisa. Kaulâ sanènga' ka ayat nèka, "Dhu, ya Allah, ma' dâ-modâ ghâllu, Allah, ka ommat Nabi Muhammad. Jangan siksa kami bila kami lupa atau salah." Jhâ' salah, jangan siksa kami. Apa rèya jaminan, ya, dhâri Allah, rè lisensi rèya. Wah, Allah nèka sè adhâbu, èsangghu tahlilan ngarang dhibi' apa? Èsangghu dhâbuna Nabi Muhammad jârèya. Mangkana dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Engko' èberri' surat terakhir, ayat terakhir dalam surah Al-Baqarah." Arèya nè'mat rèya. Buktèna kènè. Jhâ' sèksa'aghi bilâ loppa, bilâ sala. Jhâ' sala soro jhâ' sèksa. Dhinèng kaulâ bân sampèyan dhâddhi manossa, al-insan mahallul khata' wan nisyan. Kennengnganna sala, kennengnganna loppa. Sala loppa, jhâ' sèksa, mara. Mara, korang dâremma. Apa, mon ommat laènna èdâr-jendâr. Ta' panyaman neng-enneng. Adhu, mon sampèyan kala adâ' ghellâ'. Sampèyan nèka ghun karè jâgâ'âna sèttong, ghun. Apa? Matè nyambi iman, marè la. Sowarghâ, ya. La jârèya mon èkabâlâ. Bâh, Musleh ta' bângal mon dâ' dalil, Ka'. Buka hadis riwayat Imam Muslim. Mara ini kan, ya, mon soro mondhuk akabin. Mana? Jhâ' bi' kèyaè soro mondhuk. Oh, alako mondhuk. Rèwa ta' ngèdhing kabhâr jhâ' bâdâ apa rè. Marè dhiyâ ghi. Ghârâ-ghârâ arèya sè wah korang sokkor ka Allah. Èncapo' dhâtengngè panyakèt ngarè bârèna. Makè du'ana wudu èbâca malolo. Roh, ka, lesso. Lu jhâ' katèl salèpan. Biyasana mon hari-hari biyasa, orèng matè kan adhânte' kowek, iyâ. Mon rè bârèna adâ', kowek amonyè ta' amonyè, bâdârâs, empa', lèma'. Adâ' mon bârè. Adâ' posang, haram posang, herra. Makè landhân kapor ènom. Mènta brekbek, brekbek, ta' bhender. Ngara bi' Pangèran, ngara, dâ' emma' abânta. Dâ' emma' kakè rè bârèna, jong, èko. Yah, mon rè bârèna, kèjhâ' apa, ca'-boca'an, wuh, kèjhâ' sè mènta kèyaè, cè' bânnya'. Dâ' emma rè bârèna. Bâdâ masjid è dâlem Ar-Rahmah, ompama. Èadânin ta' mangkat, yâ. Dhuhur, asar ta' mangkat, yâ. Biyasa. Padahal semma' ka masjid. Aduh, capo' dâteng panyakèt bi' Jokowi, wah, soro totop masjid. Soro totop masjid. Kèjhâ' ghighir kabbhi. Pangoca'an, "Kurang ajar. Pamarènta apa rè? Dhu jhâ' masjid soro totop, è." Mon Jokowi tanya'aghi, "Ri' bâri' dâ' emma, bân?" San lè totop ghighir. Ghi' ta' ètotop dâ' sèntar. Ampura. Lè ta' dus-nodusè ka malaèkat. Bhender? Iyâ, dâ' ngako bhâi la. Jum'at ngangghuy Jum'at plus. Dâ' remma Jum'at plus. Mangkat modi molè kadâ'. Padâ bân haji plus. Haji plus kan dâ' iyâ, mangkat modi molè kadâ'. Jum'at plus nèka kèya. Qomat, mangkat. Marè abhâjâng, molè. Aro nyamana Jum'at plus. Kadhâng ghi' ghâjâ po' nèng saroka'at. Iyâ, Jum'at plus-plus jârèya nyamana. An. Kaulâ matora ka panjhennengngan mangkèn. Katondhu, ra? Tokang tabbhun terbhâng ngèdhâ. Sampèyan neggu' napa, ra? Neggu' cèk-kècèk nèka. Anyora rajâ'ân terbhâng bân orèng. Du'aaghi nè, du'aaghi sadhâjâ kènto. Dâri Bhuju' Damar nèka. Dâri Ghung Damar, bhunten. Dâri kamma? Termaso' sowarghâ bân bhâng-terbhâng. Ma' terbhâng ngabbher ta' ghun karè neggu', dhi. Enga' sepèdana Sifa, ro. Ghulâ billah, ongghuwân yâ, ko' ta' congojo billahi yâ. Ghulâ sè palèng èkaterro, ghulâ mon motor bânnya' è roma. Sepèdana Sifa. Mon onjhângan orèng ta' patè anu. Dimma nemmo ro? San la ngamok rowa, san la ngamok rowa, kalowar sepèdana. "Jangan panggil aku anak-anak, Paman." Wah, lebur, Pak. Ongghu senneng. Tèmbhâng nyongngo' Andin, tèmbhâng nyongngo' Sifa, ro. Adâ' maksiat, ro, polana na'-kana' kènè'. Sepèdana roko' sè lebur. Apa mon pas jhâlân ka dâddi lawan rè ghi' buru, sodâ iyâ, ro. Aduh. Oh, numpak sepèdana Sifa, loros, Pak. Ketemmo bânnya' mè-rammè orèng, toron. Nyaman, haram nyaman. Kèng dimma nemmo, ro? Wah. Ngghi, terbhâng tabbhu. Kèng ghulâ matoro' ka sampèyan. Nabi Muhammad nèka ma' lè bhunga, ta' ngghi? Andi' ommat enga' rèng Jeddhung paraghâ'ân. Ta' ngghi? Sè ibâdâ ndat-satandat. Ta' rèng sandat. Padâ bingko, deh. Padâ satandat. Kèng sowarghâ ghulâ. "Ara'aita idza shallaitul maktubat wa shumtu Ramadan wa ahlaltul halal wa harramtul haram wa lam azid ala dzalika syai'an, a adkhulul jannah?" Qala, "Na'am." Rawahu Muslim. Ghi korang apa, ghi? Kadhi ponapa pendapat ajunan? Abdhina abhâjâng ka'dinto cokop lèma bâkto, ta' bâ-nambâ polè? Ta' la padâ. Abdhina abhâjâng ka'dinto cokop lèma bâkto, ta' bâ-nambâ polè. Apowasa ghun Ramadan, abdhina ta' toman ta' powasa'an sunnah. Kèng abdhina sè èkakan bhârâng halal, yâ. Pon bhârâng haram èjhâuwi mon abdhina. Bâ maso' sowarghâ abdhina. Iyâ maso', iyâ. Sèra sè adhâbu? Nabi Muhammad. Mon sampèyan jhâ' parcajâ ka ghulâ, ghulâ ghi' ta' tao ka sowarghâ. Mon Nabi Muhammad marè maso' la. Berarti ollè bocoran rowa la. Jhâ' sapa'an-sapa'an rowa ta' mangkana berani menyatakan. Mon ghulâ, apa sampèyan? Engko' paham sampèyan. Nèng-monèng sampèyan, marè maso'. Tadâ', ta' tao. Ghulâ ghi' ta' ètemmo, ghi. Kèng maso' mon sampèyan. Laèn, pon. Tèra' sampèyan. Arèya panas. Ya ini. Lagi atanya, maso' ka kamma, ghi? Ya, sowarghâ, tè. Ah, maso' ka dâpor, dâ, iyâ. Ya, mon bâ'na, enggak. Ya, jhâ' ngomong, apa entah sowarghâ, maso' ka dâpor, dâ, iyâ. Ma' lebur rèng jeddhung. Èdingngaghi, wahai jeddhung. Sèttong, èdingngaghi. Pabânnya' aberri' manfaat ka orèng laèn. Ma'lè Nabi bhunga. Sampèyan nèka mangkèn nyambhâdhâni kasokanèpon tuan rumah, bhunga tuan rumah. Mon la kadhung kapaè berkat jâ-rajâ kadhâ' rowa, padâ orèngnga. Ho, ho. Maghi Musleh, apidato, bhâi bâbâ adâ' orèng sakalè. Ma' nyarè alako. Jhâ' molèya, ko. È roma bâdâ santrè, moro ka santrè, bo. Ho. Bâbâ adâ' orèng sakalè. Ghun lama' ngono. Ngèrèng para tarètan. Patako' ka Allah. È bâbâ adâ' manossa. Yâ orèng mangonya. Mè' ta' bârâs makaè. Enjâ', enjâ', enjâ'. La, molèya. Molèya. Ta' wang-lowanga bensin. Kèng bâdâ sampèyan mangkèn bhunga. Kaulâ bhunga, sampèyan bhunga, padâ yat bhunga. Alhamdulillah. Bhunga. Bhunga, bhunga. Mon la. Wah, kaulâ ta' hadir. Budun la kadhung ngir-senggiran karowa. Sapa sè aghântèya? Maghi ana' kaulâ ghântè sampèyan ta' patè rennen. Mayu bâghi lagi. Budun la kadhung ngir-senggiran. È dimma nemmo budhu? Jadi dâgghi' jâ' mayu pelkot è jhuko toju. Mayu kanto'è brebek tabo kok. Ya Allah. Ah, bagus, bagus. Ada sè berrit, ada. Aro ta' berrit, boleh dia. Ta' berrit, ya. Jadi, makè jhuko toju ta' arep, ya. Mon bâdâ tulisan Arab, ayat Quran, jhuko toju. Kènèng bentum, ya. Boleh, bah, bâdâ nyamana Muhammad Rasulullah. Mondok kan ada. Maulid Rasul. Ada, mon ghun rowa ta' kèra nolai jâ. Tedda' ta' arep jâ, jâ. Ndak masalah jâ. Ridha kok, ridha. Apa? Pona la kok marè berri' berkat. Weh. Jâ, ta' arep jâ. Kèng mon salèrana Ki Hasyim Asy'ari, Ki Wahab Hasbullah, cok matowom ya. Cangkolang. Ghulâ mon apidato, wae budi bâdâ Ki Wahab Hasbullah, Ki Masyari. Nyèngèlè ghulâ neng sini. Tako' amodi. Arowa. Jhâ' wang-buwang ro, jhâ'. Arowa. Apa, rèng li-wali kabbhi ro. Kampar ro, maca la-pola. Mon rèya wali murid, ya. Polè rèya. Nah, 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 kali, ya. Padâ dâ' sè berrit. Ta' bisa, ya. Duh. Rah, bânnya' namen bhâghus. Dhâddhi, mon bâdâ pa-napa nolongè ka orèng, ghi? Kor jhâ' nolong. Nolongè. Arè binè'an, ya. Mon bâdâ rèng alo parlo nolongè, Bu', kor jhâ' nolong. Mon nolong ro musibah. Jhuko' èlang, anu èlang. Karo nolong nyamana, Bu. Bânnè nolong èlo, matompes jâ. Kan bâdâ ghi, Pak? Bâdâ, kan? Ah, bânnya' èko, Pak. Sapa nyaot è budi, ro? Bâdâ orèng, Pak. Bânnya' èko. Èngghi. Jhâ' bâdâ orèng karo majâng-onjhâng sè bu arè. Nyo'on sambung du'a, Kèyaè. Anapa? Tako' ojhân. Bânnè, Kèyaè, polè sasara'an polè, Kèyaè. Napa? Jhuko' dâr ta' èlang, adhi. Wah, ongghuwân, apa èngghi, Kèyaè? Ta' nèng bân-sarombân. Makè sampè' duwâ'. Èko ganggu bi' orèng, Kèyaè. Wis sabâ' lem tabu' nèko. Wah, jârèya nolong jârèya nyaman. Bânnè nolongè. Wah, padâ, ghi. Kemma'an orèng rèya. Para rabu. Enga', nolongè. Nabi Muhammad nèka para rabu. Dâri bellâssa ka ommat Nabi Muhammad. Dâlâ ta' mèkkèrè abâ'na dhibi'. È perang Uhud, sampè' giginya berdarah-darah. Kandhâna berdarah-darah. Ka'dinto dâlâ-bellâ. Sampè' sahabat pas mator, "Ta' langkong duwâna ajunan ka'dimma sè mandhi, ocol rèng kafir molaè pas bhendhu bân Allah." Apa kata Nabi? "Likulli nabiyyin da'watun mustajabah." Setiap nabi itu punya doa yang mustajab. "Wa inni ikhtaba'tu da'wati syafa'atan li ummati yaumal qiyamah." Kèng mon du'ana kaulâ ta' èkala' mangkèn, èkala' arè kiyamat. Kèng terro nolonga ommat kaulâ tako' bâdâ sè ta' salamet. Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon rèng jhâddhung èberri' du'a mandhi. Wuh, èkala' kadho'. Sapa sè terro ta' endâ'â bânnya' tamoy, ro? Beuh, ma'ala pola, bân. Tello bis, lima bis, anu, anu. Napa? Binè, anu, anu, èngghi pon, tentang napa? Enga', Kè Hamid Pasuruan lambâ'. Jhâ' ghuna bhândhâ Fatihah. Ngapunten, Yai. Apa? Anu, abdhina, anu, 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 kaulâ nèkè, Yai, Yai, Yai. Ngghi, monggo. Al-Fatihah. Deh. Kan, Al-Fatihah. Terra, pas. Marè, mandhi. Bâdâ kèyaè sè sanèka. Abdhina ka'dinto namana bhâkona. Ampon. Abdhina anu, Kèyaè. Terros. Ya, terros. Ampon. Molè. Ghi. Sapa sè ta' terro du'a mandhi? Nèng Nabi Muhammad ta' èkala'. Anapa? Tako' ghu'-lagghu' ta' andi' sèmpenan, ommaddhâ tako' bâdâ sè ta' salamet. Sehingga Nabi Muhammad pernah adu'a tello' parminta'an, duwâ' ètarèma, sèttong ètolak. È masjid Bani Muawiyah. Ijâ ta' èpènta. Ta' èpènta kabbhi du'a mustajab. Napa parminta'anna? Nyo'ona ommat Nabi Muhammad jhâ' pamatè kalaparan. Alhamdulillah. Arè ghi' ghu-ragghu. Nemmo la. Arè du'ana Nabi Muhammad, ya. Sè nomer duwâ', nyo'ona ommat Nabi Muhammad jhâ' pamatè tasellem abhâreng. Alhamdulillah. È tsunami bâdâ è Aceh. Pandeglang tsunami. Jheddhung adâ'. Tsunami ghuring tempe. Ya, jhâ' binèna ma' tsunami. Nomer tello', nyo'ona ommat Nabi Muhammad, nyo'on paakorraghi jangan sampai berselisih paham. Ta' bisa, ètolak. "Walau syaa rabbuka laja'alan nasa ummatan wahidah, wa la yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuk." Andaikan Tuhanmu itu Muhammad ingin menjadikan manusia itu satu, satu manhaj, satu umat, bisa. Tapi mereka tidak pernah berhenti berselisih paham, kecuali orang yang telah diberi rahmat oleh Tuhanmu. Dhâddhi mangkèn rèng Jheddhung apolong ka'dinto kèng ollè rahmat Allah. Mon ta' ollè rahmat Allah, ta' kèra apolong. Dhâddhi sampèyan nèka la ollè rahmat Allah kabbhi. Amin. Iyâ, mon èkala' mafhum mukhalafana, mon terro èkabângghâ bân Nabi Muhammad, jhâ' ghut-segghut nget-nengnget ka orèng laèn. Jhâ' po-nèpowan orèng laèn. Jangan pernah berbahagia di atas penderitaan orang lain. Romana soghi, apèt-rampèt, sampè' atingkat-tingkat. Kèng ollèna mabudhu pèssè. Bâh, musibah rèya. Aro sè bâbâ, aro sè otang, ro. Abu, abu. Sè majâr ro dâlâ lik-mandâlik, ro. Bhender? Bâdâna bhânten? Elu ghâllu. Ghulâ ta' nyinggung, tan. Polana kabbhi rè la, makè roma bânnya' kèya. Kènè' sèrrè sè ta' andi'. Bhender? Kanèser sè ta' andi'. Ho. Ella. Lu jhâ' pèssè mangkèn mardhiyân bân rèng binè'. Rèng binè' kalowar sèttong. Pèssè kadhâng kalowar duwâ' tello'. Bâh, apa nè jhâ' ghâjâ' rèya? Mayu parembhâghân dâ' budi. Tako' dhuli sèlèp, adhâteng panyakèt sè anyaran polè. Nèka sè ri'-bâri'na panyakèt kona, Pa'. Kan corona. Wuh, corona nèng motor kona, Toyota Corona. Tako' dâlâ dâteng Avanza marè. Bânnya'an polè patèn, Bang. Mayu ambuwi. La ambuwi, ambuwi, jago. La ambuwi. Loh, pas dâremma, Kè, sè lambâ'-lambâ' ghuru, Kè. La wis, la. Kalembèn-kalembèn, roti-roti, biyèn-biyèn, saiki-saiki. Dinah la ta' osa pèkkèr, coba lambâ'. Satèya mayu atobhât bhâi, la. Iyâ, iyâ. Dhu èpabâliyâ, dhu, iyâ. Dhu ètemmo sapa'an sè otang, jhâ' bânnya' ellul, la. Bânnya' istighfar, istighfar bânnya'. Jhâ' pon-èpowan. Kènè' sè ommat Nabi Muhammad. Nabi Muhammad pernah sèttong bâkto entar ka sèttong pasar. Pas bâdâ orèng ajhuwâl gandum. Sè sakèng kanto bherrâs, na, sènèngnga. Bherrâs gandum, teppong gandum, ro. Pècètto' bân Nabi Muhammad. Sret! Ternyata è bâbâ becca, è attas kerrèng. Pas adhâbu Nabi Muhammad, "Man ghasyana falaisa minna." Sapa sè nèpowan tang ommat, berarti bânnè tang ommat. Ngètèk la. Ah, ngoca', dhu, dhu, makè Muslim. Oh, jhâ' onjhâng polè, Ka'. Mon jhâ' remma jhâ' onjhâng polè. Bânnya' ko' onjhângan. Sè pentèng ghulâ la marè ngabâlâ. "Wa ma alaina illal balaghul mubin." Tugas kami hanya menyampaikan. Toro' ta' toro', molè. Kaulâ ta' andi' tugas la. Èngghi sini. Ngastètè, ngastètè. Hati-hati, hati-hati. Ommat Nabi Muhammad nèka molo la diperhatikan polana bân Nabi Muhammad. Sè rassa nyakè' ommat Nabi Muhammad. Sakè' kèya Nabi Muhammad. Makana bâdâ dhâbu para rabu, jauhi lèma' parkara, mon terro ta' matè ya kafir. Napa sè matè kafir? Sala sèttongnga. Ènthèng abhâjâng, al-mutahawin bis shalah. Nomor dua, wal mudmin li syurbil khamri, ta' endâ' ambu ngènom mabu', ngangghuyan narkoba. Tello', wal aqu li walidayhi, dhârâka ka rèng seppo duwâ'na. Empa', walladzi yu'dzil muslimin, sè malolo kè' nyakè'è rèng Islam. Sala sèttongnga ghânèka, matalposan rèng Islam. Nomor lèma', wal musirru alal kaba'ir. Dhusa rajâ ta' lem ambu, malolo lebur alako dhusa rajâ. Lèma' nèka mon èsemma'è bân sampèyan, matèna matè kafir. Sella matè kafir, adâ' ma, dâ' jaminan polè la. Makè tahlilna, jhâ' ta' bisa la. La, notop la. Bhândhâ ta' andi' la. Masa nèka? Baterè ngedrop. Yâ, cas la ta' ngalem èssè sakalè. Bhender? Pon. Demikian yang bisa saya sampaikan. Wah, apa? Mapa gigi? Jengko sapidato. Abba. Kowe padâ kerja. Panang ongghu. Lèrèng jeddhung ongghu. Abang orang-orang, kakè iman sampèyan ampos ghânèka. Onjhâng polè kaulâ, kan dâ' iyâ. Coba la potton ka dâri mèkè lambung mungkin. Kan ngakan, kan gimana? Saka'dinto para rabu sadhâjâna kaulâ. Lan moghâ rajâ manfaat nèka. Bân pottrana sampèyan dhâddhi rèng molja. Bân napa sè bhâkal lowar nèka kabbhi panèka dhâri ghântèna sè rajâ'ân bân Allah. Kalabân barokana molod, kanto èpasalamet, dhisa kanto èpadhâddhiyâ dhisa sè salamet. Saka'dinto pamator, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.